Yesaya Yesaya call me the Musoga ne promoter the number one nimugamba mutamukiriya timwine eshonga and we are still here doing it for you doing a great job for you but now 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 agagwaho noreeba ekintu eki noreeba aba Reverand Faaza ekintu akitiire ahu yagira ngu akigaruze nk'aha murembe ogwa Yesu ogw'okushanga noonywegyera entaama. Bakagira ngu Yesu akaba naakoresa okunywegyera so akatambi aka n'akabi kandi abamwe nibaza kukakunda abandi tihaine oku barakitware but aga nigo gariho kandi akatambi kariyo nikasacuratinga rawundizi kandi kari omu trending aha omu Uganda kariyo nikatambura karikworeka Reverand Faaza naakiisinga entaama ze kandi nibagira ngu Reverand Faaza ogu tihaine orikusingayo kumukiza abantu kushanga nibenda ngu bagyendeho bashabe ahabw'okuba boona nibaba nibenda ka kiisi ako. So noreeba nebaasa kuba eri na Uganda coz noreeba ngu abantu ni baingi bajwaire na masiki so meaning covid eri mpango kwonka hati wanywegyera ogu okanywegyera oriya covid yo tokubaasa kugireeta so nindeeba ngu abantu buri omwe aine engyeri ei ariyo nayenda kukoramu ekintu kandi egyo ningira ni sipiidi munonga munonga eriyo negyezaho kuhindura ensi kushanga ngu omuntu nayenda ngu we ahange ekintu ekyeye by the way it's good and somewhere somewhere nakyo nikiba kiri kibi to some people so tihaine oku orakitware but what you do subscribinga, sharinga ekintu tubaase kukitambuza Nkore media for real and it's a leading media here in western Uganda and including other parts kandi mugumeho nimu subscribinga murinde movie y'amaani munonga munonga ei barikweta embeera y'ensi so ogwo ni mwami DM Shabani promoter the number one and the video is here just watch subscribe and share tuteere ekintu international Jah bless. Yesaya Yesaya call me the Musoga ne promoter the number one nimugamba mutamukiriya timwine eshonga and we are still here doing it for you doing a great job for you but now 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 agagwaho noreeba ekintu eki noreeba aba Reverand Faaza ekintu akitiire ahu yagira ngu akigaruze nk'aha murembe ogwa Yesu ogw'okushanga noonywegyera entaama bakagira ngu Yesu akaba naakoresa okunywegyera so akatambi aka n'akabi kandi abamwe nibaza kukakunda abandi tihaine oku barakitware but aga nigo gariho kandi akatambi kariyo nikasacuratinga rawundizi kandi kari omu trending aha omu Uganda kariyo nikatambura karikworeka Reverand Faaza naakiisinga entaama ze kandi nibagira ngu Reverand Faaza ogu tihaine orikusingayo kumukiza abantu kushanga nibenda ngu bagyendeho bashabe ahabw'okuba boona nibaba nibenda ka kiisi ako. So noreeba nebaasa kuba eri na Uganda coz noreeba ngu abantu ni baingi bajwaire na masiki so meaning covid eri mpango kwonka hati wanywegyera ogu okanywegyera oriya covid yo tokubaasa kugireeta so nindeeba ngu abantu buri omwe aine engyeri ei ariyo nayenda kukoramu ekintu kandi egyo ningira ni sipiidi munonga munonga eriyo negyezaho kuhindura ensi kushanga ngu omuntu nayenda ngu we ahange ekintu ekyeye by the way it's good and somewhere somewhere nakyo nikiba kiri kibi to some people. So tihaine oku orakitware but what you do subscribinga, sharinga ekintu tubaase kukitambuza. Ankole media for real and it's a leading media here in western Uganda and including other parts kandi mugumeho nimu subscribinga murinde movie y'amaani munonga munonga ei barikweta embeera y'ensi. So ogwo ni Mwami DM Shabani promoter the number one and the video is here just watch, subscribe and share. Tuteere ekintu international. Jah bless.